þessu myndbandi ætla ég að fjalla kapla. Og kapall samanstendur alltaf af jafn mörgum lykkjum sem að skiptast í tvennt. Og sikkur megin við lykkjuna eru alltaf brugna lykkjur og ástand fyrir það eru brugna lykkjur sem að eru sikkur megin er til að hann svona poppi út. Af því að þegar þú prjóna brugðið þá fellur það inn og þá kemur kapallin meira út. Annað er að það tala kapla sem halla til hægri og halla til vinstri. Og til að vita það, þá er svona leið til að vita það að það sem fer yfir, það segir til að kapallin halli akkurat í öfu átt við þeim megin sem það er. Eins og til dæmis ef kapallin er hérna megin, þá hallar hann, þá segir í uppskriftinu að hann halli í þessa átt. Ef að kapallin hérna megin fer yfir, þá segir í uppskriftinu að hann halli í þessa átt. Þannig að það er alltaf öfugt. Og til þess að gera þetta auðveldara þá er notuð svona svo kallu kaplanál og þeir sjá hvernig hún virkar. Nú ætlum ég bara að byrja á því að prjóna hérna og ég prjóna hérna tvær sléttar, tvær brugnar. Og nú mun þessi kapall halla í þessa átt. Þá tek ég hann fram af þessar fjóra lykkjur. Og þær fara hérna fram fyrir þegar hann hallar í þessa átt. Þegar hann hallar í þessa átt. Þá fara lykkjurnar hérna fram fyrir og þetta fer aftur fyrir. Og þá prjónum við hérna og þá þarf að gera þetta svolítið ekkert endilega fast en svona þétt. Það má ekki vera svona bara. Það verður að vera svona. Síðan tek ég þetta hérna sem ég geymdi. Og set það hingað. Þannig að sjáu þið að því þetta eru fjóra lykkjur sem fari í þá er þetta svolítið þröngt til að byrja með. Svona. Og svo gefum ég bara þennan prjón og prjóna hérna. Tvær brugnar. Tvær sléttar á milli og tvær brugnar. Nú erum við aftur komin að kölum og nú vill ég að kapallin halli í þessa átt. Og þá fer þessi hérna megin yfir og þá fer þetta fyrir aftan. Og hérna fyrir aftan. Og þá prjóna ég hér. Og þá veit ég að því þetta er hérna megin, þá er það öfugt og þá hallar hann í þá átt. Sem segir til öfugt. Nú hallar hann í áttina þessari hendi og þá veit ég að hann hallar í þá átt. Og nú tek ég það sem ég var búin að prjóna hérna áðan. Sett hérna á bakvið. Og eins og ég segi, þetta er svolítið þröngt. Svona. Og prjóna tvær brugnar. Annað sem ég vil tala líka er að merkja alltaf við. Það er mismunandi langt á milli, segjum bara að sé fjórar umferðir á milli.
Nú ég búin að gera hérna og þá set ég merkikrækju. Og þið sjáuð að nú hallar þessi kapall í áttina þessari hendi. Þannig að þá veit ég að hann hallar í þessa átt. Hérna megin hallar hann í þessa átt. Og það sem fer yfir er alltaf öfugt við í hvað átt hann hallar. Svo prjóna ég bara hérna áfram og ég sýn ykkur því ég kem að. Nú ég var að komin aftur að það er svolítið þröngt að yta prjónlesinu. Þannig að það er alveg eðlilegt að það sé þannig. Nú ætla ég bara að halda áfram að prjóna hérna. Og nú kemur kallinn. Og ástæðan fyrir ég hafði þess að fjórar lykkjur sikkur megin er til að ég sjáu að þetta er þröngt. Þannig að það er bara eðlilegt. Svona. Og hann hallar í þess átt. Að því þetta hérna fer yfir. Og nú haldum við áfram að prjóna. Nú er það svolítið þröngt og ég þarf að íta því bara svolítið vel. Svona. Og nú þegar að eins og í uppskriftinni þá segir kannski að það er að vera fjórar umferð á milli. Þá telst þessi umferð ekki með. Þetta er þegar við skiptum yfir í kapalinn. Þannig að þetta væri ein umferð hérna. Og þá er svo auðvelt að telja. Og þetta er svolítið þröngt. Svona. Svona. Og þið sjáuði að hérna megin fór þessi yfir og þá hallar hann í þessa átt. Hérna megin fór þessi yfir og þá hallar hann í þessa átt. Það er alltaf öfugt. Svona.